Tirpura haste obo tabuk CAA thepajak sinai aboni bagui wanjui Tripura bebak borokni bagui deramo ungsinai sikhok mangkhol dakai burui cherai romprejak mung bari bai sinai haste o borok bangmani bagui samung gurui sikla sikli rok bigra khanga machaya manungya buthalai tokthalai khangui janai thenda borok bang sinai bunitai kaham unggala kha yaksi yagra kha sere sere tong halok derajak bai sinai yangkhe tabo hasteni jati jonojatini machaya manungya halokno kebo nainai wanchungnai guri kha CAA thepakhe hasteo raja sayatui phainai ayangnani borokni sini kaham ungsinai phiya aroni kwcham borok rokni khe mungsa ongna guri kha tuma jati tuma jonojati hasteni kusung kusung romui tongnai joto borok rokni no deramung rok kusam kuma sinai tukangke CAA no tuyui kubangma bodol rok no kok tisama nuphano o jora te kebuno khorang tisama nukjakliya soi soi o jora Tiprasa bodol rok no kubang nukjago phiya tabukhe jotono siring siring bubagra bosongni product kisur manike debuma congress yakare boila jati olo party hnei thancha mung riui edisiwo jonojati rokni bising thungrungni boyar sipsariwo haikhe jonojati rokni bisingo walai kaija kaglai phuilai ongmabai padal koina product kisur ni yago Khwlai yakare BJP habui thango phiya CAA no tuyui debumani kharang tisanai kuri kham abahai ungyawi BJP ni yaksi yak ungui samungtang tongmase nuksiwo Hakotor Home Minister edisiwo CAA thepajagya hne saphano tekisa jorani bisingo hastewo abo ungui rohor bainai tabuk somungke abo hai edisino subaina baguida abo ba ungui tongkha rodukishoni thungrung pakongma bai botolni bororok boda abo haike musai tongkha CAA thangbaikhe a manjagrok edisi general hunyawi bebak thayo achuk thangbainai apurukhe Home Minister samaniko mungsa samungo achogala biang tong Purnochandra Jamati atai bini palsong khorong hingjangma nukliya Tiprasa netarokno edisi bisingo 2 lakh wanjui by Muslim tongo dai hasteni juda juda thayo romdi koila sohor Bwswk Dharmanagar Sunamura rogo beser 4 lakh raida jayatui habnai Muslim tongo aboro jodi CAA ungui thangbaikhe hasteo tongnani rwjakhe jati jonojati bebangni no belai dera